So מ'לערנט אין די פרשה, לא ימוש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. So רבי חיים קויפמאן פון געיטסהעד, ער האט beautiful beautiful ספרים, beautiful חידושים, ער האט א ספר וואס הייסט משחת שמן. זאגט ער, עס קומט אויס א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז בשעת די אידן זענען געווען אין מדבר, איז נישט נוגע געווען די גאנצע זאך פון בין השמשות, there was a very clear difference צווישן טאג און נאכט, ס'איז געווען טאג איז געווען די עמוד הענן, ס'איז געווען נאכט איז געווען די עמוד האש, און ס'איז זה קם זה נופל, it flipped split second, ס'איז נישט געווען קיין בין השמשות at all. נאכדעם וואס די עמוד הענן איז אוועק געגאנגען, דאמאלס האט זיך אנגעהויבן די שאלות, איז עס טאג, איז עס נאכט, די 13 מינוט, whatever it should be. שבת און זמירות פון כל מקדש זאגט מען המאחרין לצאת מן השבת וממהרין לבוא. ווייל יעדער איינער פרעגט, לכאורה, וואס קומט ערשט? קודם, פארוואס הייבט מען אן מאחרין לצאת מן השבת, מען רעדט וועגן מוצאי שבת, און נאכדעם זאגט מען ממהרין לבוא רעדט מען וועגן ערב שבת, לכאורה וואלט ערשט געדארפט זיין ממהרין לבוא מען לייגט צו צייט ערב שבת אלס א חומרא פון בין השמשות, און מאחרין לצאת דאס זאל זיין נאכדעם, פארוואס פארקערט? זאגט ער, די ענני הכבוד זענען קודם געווען בזכות אהרן הכהן. אהרן הכהן איז נפטר געווארן, איז עס צוריק געקומען בזכות משה. משה איז נפטר געווארן, דעמאלס זענען עס די ענני הכבוד אוועק געגאנגען permanently. Now, ווען איז משה רבינו נפטר געווארן? ווען? וועלכע טאג אין די וואך? איינע פון די reasons וואס מ'זאגט צדקתך מיין איך איז וועגן שבת פאר מנחה. קומט אויס דעמאלטס איז געווען די ערשטע מאל they had די issue פון בין השמשות. די shock that hit איז געווען שבת ביי מנחה. ספק יום און ספק לילה האט מען געמוזט מאחר זיין די שבת די ערשטע. די following שבת ערב שבת איז געווען די ערשטע מאל מ'האט געדארפט deal ן מיט ערב שבת. קומט אויס קודם האט מען גע deal ט מיט מאחרין לצאת מן השבת נאר נאכדעם ממהרין לבוא פארדעם זאגט מען עס אויף דעם סדר on that note. א גוטע וואך, thank you פאר listening, שכוח פארן קומען, greatly appreciated, thank you.